Mae Sul y Mamau wedi bod a frandio mewn rhai cilcoedd fel diwrnod o mamau. Mae'n diwrnod o flodau, cardiau, siocledi, gwyn, ar ôl brecfast yn y gwely of course, a diolch carwch. Mae hefyd yn diwrnod a mae rhaid dynas a dynion yn ei chael hun anodd am nifer o resymau. Pan oeddwn yn gyred yn gaelio y Gloucester, dwi'n cofio dynes y oedd ei mab mewn oedolyn wedi marw, a oedd wedi creiddio ei hatgoffion y fod yn riant, fel y ffeiriaid yn Birmingham. Roedd yn nabod rieni, a oedd yn fywarderiad wedi gwahanu oddi wrth ei blant. Nid oedd cerdyn neach anrheg ar y bwrdd. Mae stori Anna ac Alcana yn un rydyn ni'n ei deall. Mae'n stori o hiraeth a gobaith. Mae Anna eisiau plentyn. Mae anabaith y mae hi'n teimlo yn cael ei gamdeall gan Eli y offeiriaid. Mae Eli yn credu bod Anna yn fathgoff iddi anogeraglwydd am blentyn. Roedd dyfig plant yn chwithig. Roedd plant yn fy nhonnodd fendith, a rai heb plant wedi lablu'n dihaint. Mae angen i ni fod yn ofalus. Sut rydyn ni meithio defnyddio geiriau? Gath yn geiriau o roi gobaith, neu dod ag anobaith. Mae gan Hannah yn y stori blentyn. Mae hi'n rhoi ei mab i ffwrdd i fywyd yn y dembl. Mae Cristnogion yn credu bod plant yn roedd gan Dduw. Dad, mab oesidol dwi e. Nid ddigwyddiodd unrhyw blant i'm wraig ac mi. Roedd yn boenus. Weithiau mae'n dal i fod. O ffiawn y ysgrythurau sanctaidd, nid oes stori am rhywun sy'n gofyn am blentyn, ac nad ydy derbyn un. Dwi'n bersonol yn ymgodymu â Duw ynglŷn â hun. Mae Samuel a anwyd e Anna yn blentyn arbennig sy'n tyfu i fyny i gael galwadigaeth arbennig. Samuel ydy bacen y mae Duw yn siarad ag ef, ac mae Samuel yn ei glywed o. Mae Samuel yn eneinio brenhinoedd Sawl ac yn y Dafydd. Mae'n proffwyd sy'n golygu ei fod yn siarad gwirionedd, a rai sydd mewn grym ac yn egluro hun y bydd yn ei wneud. Roedd Hannah yn dyheu amdano. Tybed, beth rydyn ni hiraethu amdano? A meddiwn ofyn y cwestiwn, beth mae Duw yn dyheu amdano? Un o themau Bibl, yn y Bibl Hebraeg a Testament Newydd, ydy bod Duw yn roddion. Mae Cristnogion yn credu mai un o anregion a roddi y byd ydy Iesu. Mae Iesu cael yn gynnig fel exampl ac fel gwaredwr, Messias, brawd ac arglwydd. Mae Iesu cyffwrdd a rai na fyddym ni weithiau. Siaradodd mewn posau y oedd rhaid yn ei cael yn anodd ei deall, a bod y rai a oedd yn deall weithiau'n cael ei tramgweithio. Roedd Iesu chwerthin, crio gobaith a charu. Yn y darn o Ioan, mae Iesu yn dal y gynnig her. Mae ailgrio teulu gan sicrhau bod
y dynes a esgyrodd arno yn derbyn gofal. Dynes, dyma dy fab bethach. Ffrind, dyma dy fam bethach. Hyd yn oed ar y hun a oedd yn edrych fel y ddiwedd o mae'n Iesu'n caru. Mae cariadw, tiog atom yn arbennig a bron, y tu hwnt un dychymeg. Pan fydd Cristnogion yn ymgwnwch i addoli, yn enwedig yn y cymyn bendigaid, rydyn ni'n torri ysgrythurau sanctaeth a agaw gan ganiantau i geiriau yn herio a'n halonio. Rydyn ni hefyd yn torra bara ac yn rannu gwyn. Mae calendw fel y mwyafrith o rieni, y torri dros ei blant, ac mae'n cynnig ei gariad ei roddion i ni. Y peth ydy yn bod ni yn gothi weithiau. Pan daeth fy mab i fyw gyda ni, roedd o'n 4 oed. Roedden yn cerdded gyda gilydd a draeth gwyntog. Roedd geiriau'n cael eu cipio i ffwrdd. Roedd Jennifer yna hefyd, fel oedd yn gweithwyr cymdeithasol, a oedd yn dal ei gerdded ar y daith fabwysiadau gyda ni. Roedd yn rhaid yn Jen dweud i mi, mae Sean yn siarad efo ti. Roedd o'n dweud y gair dadu. Cothais y gair. Nid oherwydd y gwynt, ond oherwydd nid oedd yn byth yn disgwyl iddo ei glywed. Bw bron i mi ei gothi. Pa roddion rydyn ni ei gothi gan ddw? Fel rieni, pa roddion y gathom ei cothi? Fel aelodau o'r eglwys, pa roddion rydyn ni ei cothi? A pha roddion nad ydyn ni ei rannu. Yn enw Tad y Mab, y Ysbryd Glân. Amen.